Nu wa hpunau ni, Yehowa Karai Kasang hte rau rai u ga. Dai ning, 2021 ning hta e anhte a hkawm nga hkrun lam gaw, tara rap ra ai lam hka nu zawn lui nga u ga, ngu ai hkrun lam re. Tara rap ra ai padang hkrun lam, tara malang ai padang hkrun lam, dinghpring ai padang hkrun lam hta anhte hkawm nga ga ai. Dai awng dang ai hkrun lam a matu, anau ni a mahtai n-gun tai na, chyum daw langai mi hpe jawm hti rai nna n-gun atsam jawm la ga. Myihtoi Amo laika daw kaba 5 kaji 14, nanhte ahkrung nga lu hkra, kaja ai hpe tam mu, n kaja ai hpe koi kau mu. Dai rai nna, nanhte tsun ai hte maren, zaw nawng zaw wa up ai Karai Kasang Yehowa nanhte hte rau nga na ra ai. Karai Kasang a mungga madat na la nna kamsham ai hkum ngau shagu a kata kaw mauhpa amu galaw nga ai. Tara rap ra ai lam, tara malang ai lam, dinghpring ai lam ngu ai gaw, Karai Kasang Yehowa hpe lu la ai ni a kata kaw na sha lui pru lu ai, dai ni kaw sha nga ai. Myu myu hku tsun nga yang, hpan Madu Karai Kasang hpe kamsham ai ni a kata kaw nga ai myit jasat, sak hkrung lam, awng dang lam re. Dai majaw, dai ni ndai chyum daw hpe npawt shatai nna, anhte n-gun atsam jawm la na matu ga baw langai mi shaw da ai. Yehowa hte arau nga ga, ngu ai ga baw hte anhte n-gun atsam jawm la na re. Ya, tinang a akyu sha tam ai, masha gale a matu n myit ai, ndai ni a kata kaw e tara malang ai lam n nga ai, dinghpring ai lam n nga lu ai, tara rap ra lam shanhte kaw na n mai pru ai. Dai majaw, ya ndai tara rap ra ai lam ngu ai, masha gale a matu myit chye ai ngu ai gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai ni a kata kaw na pru wa ai sak hkrung lam. Myu myu hku tsun nga yang, Karai Kasang a maga kap ai, Karai Kasang a maga tsap ai ni a sak hkrung lam kaw na pru wa ai sak hkrung lam, awng dang ai lam, padang ninglaw lam re. Yehowa Karai Kasang hte arau nga ai ngu ai gaw, Yehowa Karai Kasang a maga kap ai, Yehowa Karai Kasang a maga tsap ai sak hkrung lam rai nna, dai Yehowa Karai Kasang gaw shi maga tsap ai ni a kata kaw nna, mauhpa magam amu ni hpe shabyin shatai dat ai, shabrawng dat ai, shalat dat ai, magam amu galaw dat ai. Karai Kasang Yehowa a galaw ai mauhpa magam amu lam ni law law dai ni nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a maga anhte kap nna sak hkrung ai shaloi, Yehowa Karai Kasang kaw na awng dang ai lam, tara rap ra ai padang ninglaw lam, anhte hkam la lu ai lam, Karai Kasang a mungga kaw sakse law law nga ai. Anhte chyum mungga sakse hku anhte yu ga nga yang, Hparau a lata kaw na, Egutu masha ni a kata kaw na, Israela masha ni hpe woi shalawt pru wa ai, Karai Kasang arau nga ai magam amu re. Hpyen ni shachyut sa wa ai, hprawng lawt na man maga de nawng hkyeng pat taw nga ai. Dai kaw na woi shalawt ai, Karai Kasang a magam amu re. Ya ndai Karai Kasang arau nga ai shaloi, madin panglai gaw Karai Kasang hte arau nga ai ni a matu awng dang lam, lawt lam tai nna, hpyen ni a matu gaw nyawp rap hten mat ai lam, grawp mat ai lam tai ai. Bai nna ndai Mara ngu ai shara na hka ai hka, mu ai hka tai mat wa ai. Karai Kasang arau nga ai chyeju re. Karai Kasang a maga kap ai chyeju re. Hka n nga ai shara kaw du mat wa yang, lungrawk kaw na hka jahpaw ya ai. Karai Kasang arau nga ai chyeju re. Shani shagu na, lu na sha na, malu masha, mana muk hte bau maka ai. Yi n galaw ai, sun n galaw ai, shaning 40 ning hkru hkru sha lu ai. Karai Kasang arau nga ai, mauhpa magam amu re. Bai nna, Karai Kasang maga kap nna, Karai Kasang anhte hte arau nga ai shaloi, kabye du mat wa ai shara shagu hta madin din taw nga lam mahkra, yen mat wa ai, hkoi mat wa ai. Israela amyu masha ni, tinang a hkum hpe shachyoi shapra nna Karai Kasang a maga kap, Karai Kasang a maga tsap re shaloi, Yawdan ga hka rap mat wa ai aten hta, kabye du mat wa ai made hka hkyet mat wa. Dai ni Karai Kasang a maga tsap ai shaloi, Karai Kasang anhte a maga nga dat yang, anhte kabye du mat wa ai made hta awng dang lam gaw, jahpawt nhtoi zawn, nhtoi zawn hkoi, htoi san mat wa, asan, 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 mu mada mat wa ai. Dai majaw, ning re ai padang ninglaw lam ni hpe jaw ya nga ai Karai Kasang gaw, Yawshu hpe tsun ai, Mawshe hte arau nga ai zawn, nang hte mung ngai arau nga na, nang hpe kau da rap di na n rai, nang hte ngai rau nga nga na re, ga sadi jaw ai. Yawshu daw kaba 1 kaji 5 hta, dai hku na ga sadi jaw ai. Ya, ndai Karai Kasang gaw, Emanuela Karai Kasang re. Anhte hte rau nga ai Karai Kasang re. Mungkan aprat htum hkra, nanhte hte dinggrin rau anga nga na, nga nna sape ni hpe tsun ai ga, ndai gaw, dai ni Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai anhte hpe ma tsun taw nga ai ga rai nga ai. Mungkan prat htum hkra dinggrin rau anga nga na, Mahte daw kaba 28, daw kaji 20 hta ga sadi jaw da ai. Ya, mayat sha anhte hte chyum maga kaw tsun ai, nanhte ahkrung nga lu hkra, kaja ai hpe tam mu, n kaja ai hpe koi kau mu, nga ai hte maren, dai ni anhte hkam la nga ai padang nhtoi hpe shang madu hkam la lu na matu, tinang nan shang madu kyem matsing la lu na matu, anhte galaw ra ai lam lahkawng nga ai. Nambat langai, kaja ai hpe tam na. Ndai shara hta kaja ai hpe myit na, kaja ai hpe tsun na, kaja ai hta hkawm na, shing rai yang, Karai Kasang Yehowa shabyin ai mauhpa padang nhtoi, anhte jum tek lu na re, magra jum lu na re, tinang hkum nan hkam la lu na re. Nambat lahkawng, anhte galaw ra amu, n kaja ai hpe koi kau na, ndai shara hta, n kaja ai myit ai hpe koi kau na, n kaja ai myit nna tsun shapraw ai lam hpe koi kau na, n kaja ai ga hpe koi na, lami masum kaw e n kaja ai amu hpe koi na, ndai amu ni hpe n malap ai sha anhte galaw ai shaloi, ya wora, Chyum daw kaw tsun ai hte maren, dai rai yang, nanhte tsun ai hte maren, zaw nawng zaw wa up ai Karai Kasang Yehowa nanhte hte rau nga na ra ai. Dai ni, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa, anhte hte arau nga ai Yehowa, anhte hte rau nga na, arau nga ai mauhpa magam amu hkam la lu na matu, ndai shara hta, tsun ai hte maren ngu ai ga, grai ahkyak dik ai ga lami re. Padang nhtoi mu lu na lam hta tsun ai ga mung grai ahkyak ai. Ya masha shagu a sak hkrung hkawm sa nga ai padang hkrun lam ndai gaw, pyaw hpa lam hkrai n re, mayak mahkak lam ni law law hpe lai di na sa mat wa ai. Dai majaw, mayak lam ni hpe lai di awng dang mat wa ai hkrun lam hpe padang hkrun lam ngu ai re. Padang hkrun lam. Dai ning anhte hkawm nga ai hkrun lam, tara rap ra ai lam, hka nu zawn lu ai lam, padang lu mat wa na hkrun lam, anhte hkawm nga ga ai. Ning re ai anhte ndai hpe anhte hkawm sa wa ai hkrun lam hta, tsun ai ga grai ahkyak ai. Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe Egutu mung kaw na woi shalawt nhtawm, Hkanan mung de woi sa wa ai, padang hkrun lam re. Jasat kau na hkrun lam n re, jasum kau na hkrun lam n re, shachyum na hkrun lam n re. Rai timung, Hkanan mung makau du ai shaloi, Mawshe gaw Hkanan mung hpe kyin yu sa yu shangun ai. Bu Hkawm laika daw kaba 14 kaji 37 hta anhte hti shaloi, ndai lam mu lu ai, kanyu sa yu ai. Kanyu yu nna nhtoi 40 ya kanyu sa shang yu nna bai du wa nna shanhte shiga wa jaw ai. Dai gaw kaning nga ta nga yang, Hkanan mung hpe kanyu yu na Mawshe shangun dat ai masha ni hta bai wa nna, dai mung a lam ga jahten wa tsun ai hte shawa hpung nlang hpe aput angun shangun ni ai ni ngu ai, Hkanan mung a shiga jahten tsun ai ni gaw, Yehowa a man e ana zinli hte si mat ma ai. Dai ni, sa mu ai shiga hpe wa tsun yang, shiga jahten tsun ai ni mahkra ana zinli hte si mat ai. Sa yu sa mu ai bung ai, rai timung, mu mada ai lam shai ai, hkam la lam shai mat ai, Yawshu yan Hkalep gaw kaning nga tsun a ta nga yang, Yehowa a man kaw e shanhte tsun ai, Yehowa anhte hpe a dang shangun na mi ai. Yehowa Karai Kasang anhte hpe dang shangun na re, ngu nna shiga kaja tsun ai asak 20 ning a lahta pang kaw na Yawshu hte Hkalep yan sha Hkanan mung de lu shang ai. Padang asi myi chyaw tatut tek jum ahkang hkam la lu ai. Hpa majaw ta, tsun ai hte maren de a asi hkam la lu ai re. Tsun shapraw ai hte maren Yehowa Karai Kasang gaw dang shangun na, nga na tsun ai de a akyu hpe shan lahkawng tatut hkam la lu ai. Matut na anhte Chyum laika yu shaloi, Daniela laika kaw yu yang ma dai lam mu lu ai. Hkalade mungdan hta ja sumla shadun tawn da nna, n naw n ku ai ni hpe wan htung hta nat sat kau na lam tsun ndau ai, shabyin dat ai. Shing re ai aten hta, Karai Kasang Yehowa hte rau hkawm rau sa nna, Karai Kasang a maga kap, Karai Kasang a maga tsap nhtawm e, gwi gwi Karai Kasang a maga kap ai Shadrak, Meshak, Abednego ni gaw, Daniela daw kaba 3, kaji 17 kaw na 18 hta, Nebukadneza hpe ning nga tsun ai. Anhte daw jau nga ai Karai Kasang gaw, grung nga ai wan htung hta na, anhte hpe shaw la lu na ra ai. Hkawhkam wa e, shi gaw na a lata na mung anhte hpe mawai la na ra ai. Shi n mawai la dam timung, nang shadun da ai ja sumla hpe mung nawku na ga ai n rai, chye u, nga nna tsun ai. Shadrak, Meshak, Abednego ni gaw, tsun ai hte maren de a akyu wan htung kaw na lawt ai lam hkam la lu ai hpe, nu wa ni, anau ni yawng chye ai. Karai Kasang a maga Shadrak, Meshak, Abednego ni tsap ai a marang e, kap ai a marang e, Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung ai. Hkalade mungdan masha ni mahkra, Shadrak, Meshak, Abednego ni nawku ai Karai Kasang hpe chyu sha nawku jaw jau lu na, nga nna Karai Kasang a mying dan hkung mat wa ai, kajai gara mat wa ai. Dai ni, anhte matut na asak hkrung ra ai, Karai Kasang a maga kap na asak hkrung ra ai anhte, hpa majaw, Karai Kasang a mai kaja magam amu hpe masha law law hpe naw gawn dan ra ai lit lu ai ni re. Dai majaw, Karai Kasang a maga kap nna, Karai Kasang shabyin nga ai lam hpe myit mu myit hkut ai hte, dai ni anhte a n-gup aga hte tsun shagrin la na, tsun shabyin la na, dai ni grai ahkyak ai. Ndai tsun dat ai ga si mahkra gaw, Karai Kasang a maga kap ai ga si hte, dai ni padang hkrun lam hta apu pu asi si wa baw, amyat hpe, akyu hpe wa jum tek lu ai lam re. Hpa majaw ta, ngu shaloi, dai ni, anau ni a n-gup shinglet gaw, myit kraw lawang kaw myit da ai lam hkum ting kaw byin wa hkra, woi tsun shabyin ai atsam rawng ai Karai Kasang jaw da ai sutgan kaja langai re. Ndai sutgan hpe anau ni hkum ngau shagu lu da ga ai. Dai majaw, myit sha anhte na lu sai. Nanhte ahkrung nga lu hkra, kaja ai hpe tam u, kaja hpe myit na, kaja hpe tsun, kaja ai hku asak hkrung rai nna, anhte hkawm nga ai padang hkrun lam a akyu hpe tek jum madu lu ai ni, anhte hkum ngau shagu tai sa wa ga. Dai majaw, kaja ai hpe lata tsun nna, Karai Kasang Yehowa arau nga ai chyeju hpe myi chyaw tatut hkam la lu ai ni tai u ga, padang nhtoi hpe hkam la lu ai ni tai sa wa ga, Karai Kasang a maga kap nna asak hkrung ga, ngu nna, dai ni Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la nngai law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.